Untuk ke air terjun kita harus jalan kaki lagi guys. Dan menempuh waktu sekitar 25 menit. Tapi tergantung kecepatan kita jalan dan cuaca guys. Tetap jaga keselamatan dalam perjalanan karena jalannya sini sangat banyak sekali jurang guys. Ya, akhirnya pun kami tiba. Sekarang kita berada di air terjun apa teman-teman? Mamen, kau di mamen, baby. Wow. Yan, bagus yung batu-batu dibandingkan yang sana eh. Ayo bulan. Enak. Mamen, satu dah mamen. Mamen. Bagaimana perasaan Anda? Perasaan saya dingin guys. Perasaan dingin. Dapatnya mau tak cuci lagi. Apa? Nggak ada guna. Enak banget kan guys? Oto. Oh, Pak Yeri mau naik di sini ya. Iya. Foto pa dia guys, foto pa dia. Apa ya? Gue apa ya?
guys. Jadi sebenarnya mau naikin drone tapi tidak bisa karena hujan. Lancar.